siap dilaksanakan. Lanjutkan. Lanjutkan. Lapor pembacaan Trikrama Adiaksa. Siap. Lanjutkan. Trikrama Adiaksa. Trikrama Adiaksa. Penggunaan dalam bertugas. Yang berunsur utama memiliki rasa tanggung jawab terhadap Tuhan Yang Maha Esa, diri pribadi dan keluarga maupun terhadap sesama manusia. Wijaksana dalam melaksanakan tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan di sini saya seluruh pegawai mengucapkan kepada yang merayakan Natal dan Tahun Baru, ya, diberikan semuanya berkah. Selamat ya. Siap, ya. Selamat ya. Apel pagi telah dilaksanakan. Laporan selesai. Siap, kembali ke depan. Kepada penerima apel, hormat, gerak!